dida moj, ovdje mi je zima, daj mi kavan svoj. Dida moj, dida moj. Vidim da ste uzbuđeni, pričate ushitreno. Kako ne bi bila uzbuđena, pa ja sam ga nogom tutnila dole niz onu liticu. Stani! Dolores, morate biti svjesni da smo morali napraviti par ozbiljnih operacijskih zahvata na njemu. Dobro? Morali smo amputirati nekoliko dijelova tijela. Dobro! Dobar dan. Neće, ne bojte se. Miguel! Miguel! Jel mi čuje onda? Polako, Dolores. Rekao sam da je situacija vrlo ozbiljna. Pa pogledajte ga, doktore. Šta ste mu uradili? Ne, Dolores. Šta ste mu vi uradili? Ali to... Ko sad ovo malo ne počistite, pogledajte samo nešto. Miguel! Miguel, dragi, da li me čuješ? Pričate o čistoći naše bolnice. Zar nije vaš djed obećao nama veliku donaciju para? Dida, zar ti te pare nisi uplatio? Ne. Zašto, Dida? Zato što mi govori to dite nam nije napravio, to je kreten. Dolores, ko ti je napravio dite kreten? Molim vas, mogu li mu vidjeti lice, doktore? Dolores, pošto znam koliko ste ga voljeli i koliko ga još uvijek volite, dopustit ću to. Učinite mi tu ljubav. Miguel! Dolores. Miguel! Ajme! Ajme! Što je dobar? Santa Maria! Miguel, moj lijepi! Opa! Međutim, htio sam vas odmah suočiti sa grubom istinom. To neka vam ostane za uspomenu. A s ovim, s Bogom ostaje sjaj na glavu. S Bogom, Miguel! Ej, sakra nema, sve vreme za nas dvoje. Ali Dolores, još sam tu! Dolores, ljubavi! Gdje sam budaletina? Dolores, tu sam! Gdje? Miguel! Doktor, Tu sam, ljubavi! Doktore! Tu sam još! Pa vidite, radi se o tome da on nevidljiv. Već je dijete na putu kao što vidim. Da, doktore, znači, Miguel je zbilja tu. Da, Dolores, Miguel, ja ti nisam kuva ženu. Mogu li ga... Šuti, skote! Ko ste vi? Nisam skot, ja sam Hrvat! Dolores, ljubavi, slušaj me. Pridruži mi se. Reci doktoru da i tebe amputira. To tijelo ti svakako ne treba. Pridruži mi se u vječnoj ljubavi, u sferama ideja i nevidljivosti, gdje ćemo biti kao dva metafizička golubčića. Ali Miguel, ti znaš koliko te volim. Ne mali, ne mali Dolores, ne mali. Miguel, Ja ti znaš sam. koliko te volim, ali Dokaži! ne želim se riješiti ovoga preljepoga tijela. A tu je i dijete koje čekam. Evo ti! Oko njega! Ne! Miguel! Miguel, smirite! Ne, pusti me! Daj mu injekciju! Daj mu injekciju! Pusti me, ne! Ne! Dolores! Eto ga. Za samo 30 sekundi bit će već uspio. Lezi ti tu, Miguel. Prijatelj moj najveći. Morate biti jaki u svojoj odluci. To dijete možete roditi ako ste vidljivi. Nevidljivi sigurno ne možete, to ste i sami shvatili. Nevidljivi otac, vidljiva majka. Kasnije amputaciju tijela nije teško obaviti. Ja ću vam to besplatno obaviti. Samo molim vas, di da onu donaciju para, veliku donaciju našoj bolnici mora napraviti. Miguel! Ajmo
Doktore, dobro smo to izveli. Jesmo, Miguel, kao i uvijek. Porke Dios! Diabolo! Doktore! Hvala vam na svemu što ste učinili za moga Miguela. Ha, to je najmanje što mogu napraviti za vas, svi. Još jednu uslugu tražim od vas. Recite. Odvedite me kući. Marion Solfeggio će riješiti i taj problem. Ko si ti? Ja sam svoga dide brat. Šta želiš? Ne! Miguel, nadmudrio si svih. Nadmudrija si didu. Ne! Nećeš mene. Ne! Umri, Dido Hurliće!